Les éditions Khalef thegga-yawen-d amaynut. Yasin Yefsaḥ, 2017, le live. Di tazwara, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen. Édition Khalef présente Yasin Yefsaḥ. Allo Garé. Allo, allo Garé, ttṛaǧuɣ-kem di l'arrêt. Akka i txedmeḍ. Yasin Yefsaḥ revient cette année, spécialement pour vous, avec un live. A Muḥemmed. Asmi kkreɣ ad ruḥeɣ, sxeṣren aṭas i lwaldin. Nniɣ-asen ad uɣaleɣ, ma ṭṭneɣ aseggas neɣ sin. Sortie officielle le 5 juillet 2017. Leǧnan amxalef. Yesseɣ leǧnan d amxalef, yemɣi-d ula d fliyu. Yerriɣ-as terga n waman, ma yeẓra-t ula d leḥlu. Sarah. Walit lmedṣra, sani tettawi. Walit lmedṣra, sani tettawi. Yasin Yefsaḥ, comme d'habitude, le chouchou du live kabyle. Anida tensiḍ? Ṣṣḥab-iw anda tensiḍ, anda tensiḍ, di lexmis neɣ di lǧemɛa, neɣ di lǧemɛa. Ṣṣḥab-iw anda tensiḍ, anda tensiḍ, di lexmis neɣ di lǧemɛa, neɣ di lǧemɛa. Zhu n ddunit. Walit zhu n ddunit ur tdayaḍ. Cnu-yaɣ-d s teqbaylit ad neḥlu. Le live Yasin Yefsaḥ, 2017. Ddunit ur tdayaḍ. Cnu-yaɣ-d s teqbaylit ad neḥlu. Paris, Paris. Paris, lɛeǧbat n wali. Paris, Paris, ṛṛay. L'ambiance est assurée avec Yasin Yefsaḥ. Paris, tḥekkem fell-i. Paris, Paris, Taqcict. Leɛyun, acemma ur txuṣṣeḍ, ul-iw d ameɣbun. La sortie officielle, le 5 juillet 2017. La nouveauté, Yasin Yefsaḥ, 2017. Allo, allo Garé, ttṛaǧuɣ-kem di l'arrêt. Akka i txedmeḍ, kul ass kem mḍari. Un album spécial fête. Ttṛaǧuɣ-kem di l'arrêt. Akka i txedmeḍ, kul ass kem mḍari. Disponible à partir du 5 juillet chez les éditions Khalef. Khalef Édition, le top de la musique kabyle.